Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Politikki pillugu aallarniuteqassaagut. Una arnaq tassaalerpoq Doris J. Jensenip tunuarnerata kingorna peqqissutsimut isumaginninnermut inatsisinillu atuutsitsinermut naalakkersuisunngortoq. Martha Abelsenimi Siumumi politikeritut misilittagaqartuujusoq naalakkersuisussatut innersuunneqartoq naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip pingasunngormat saqqummiuppaa. Taamaalilluni akisussaaffiit Doris J. Jensenip oktoberip 17-ianni tunuarnerata kingorna Erik Jensenimit tiguneqarsimagaluartut Martha Abelsenip amerlanerussuteqartunit akuerineqarluni naalakkersuisunngornermini akisussaaffigilerpai. Meeqqat illersuisuata Qaanaamut juunimi angalanerminit nalunaarusiaa ataasinngormat ullaap tungaa saqqummersinneqarpoq. Atagu nalunaarusiami ilaatigut suut meeqqanit MIO-miillu innersuussutigineqarnersut takulaariartigit. Qaanaami meeqqat nammineq sumiorpaluutitik atorlugit ikiorserneqarsinnaanissartik ujartorpaat, soorlu imminornissamik eqqarsaateqaraanni oqarasuat atorlugu sianeraanni nammineq oqaatsit atorneqarsinnaanissaat ujartorneqarpoq. Qaanaami meeqqanut ulloq unnuarlu angerlarsimaffiliortoqarnissaa kissaatigineqarpoq. Taamaalilluni meeqqat kulturi sungiusimasartik najuinnarsinnaaniassammassuk. Ilaqutariit meeqqaminnik sumiginnaagaangamik naluneq ajormassuk angajoqqaat imminnut ikiorsinnaanissaminnut sakkussaminnik ujartuipput. Taakkuali siunnersorneqarnissaminnut ilitsersorneqarnissaminnullu saaffigisinnaasaminnik amigaateqarlutik misigisimasarput. MIO-p innersuussutigaa meeqqat sutigulluunniit annersaarneqartartut kommunimi pisortanit pisariaqartitatik pisinnaatitaaffitsillu malillugu ikiorneqarnissaat qulakkeerneqartassasut. Meeqqat illersuisuata Qaanaami angalanermini paasisani pillugit nalunaarusiaa pillugu paasiniaavigaarput. Sker forebyggelsesindsatser. Nalunaarusiaq una ullaaq manna saqqummiunneqarmalli meeqqat illersuisuat suliassaaleqinngeqaaq. Tusagassiortut paasiniaallutik apersuisut imaaginnavipput. Tassa Qaanaami annertuumik una inuiaqatigiiaqqat. Meeqqat illersuisuat nunarput tamangajaat angalaffigereerpaa. Nalunaarusiallu arlaqartut saqqummiuttareerlugit. Allaffianilu aperaara Qaanaarmiut pillugit suna maluginiarsimaneraa. Qaanaarmiut inuiaqatigiittut qanoq nukittutigineri, ataqatigiinneri, aamma imminut ikiorsinnaassuseqartiginera, taama sakkortutigisut misigigakku taanna isumaqarpunga immikkut maluginiagaralugu. Nalunaarusiaq 40-nik qupperneqarpoq. Innuttaasut saaffiginnissutaat 19-it uuma iluaniillutik. Meeqqallu 177 Qaanaami najugaqartuni 88 MIO-mit sammisaqartinneqarput, atugarisaallu pillugit paasissutissanik katersiffigineqarlutik. Nunap assinga qiviarutsigu Qaanaaq uaniinnera immikkut aamma maluginiarneqanngitsoorsimanngilaq. Ungasinnerujussuaq taavalu aamma innuttaasut ikiorserneqarnissaminut pisariaqartitsisut peqqinnissaqarfik eqqarsaatigigaanni imaluunniit inunnut isumaginninnerup iluani ungasinnerujorujussuaq taanna isumaqarpunga immikkut isiginiagassaasoq. Medium nukittuffik. Qaanaami meeqqat namminneq sumiorpaluutitik atorlugit ikiorserneqartarnissartik ilaatigut aamma ujartoraat ilanngullugu oqaatigineqarpoq. Namminneq eqqarsartaasiminnik, inooriaasiminnik, kulturiminnik imaluunniit oqaatsitik atorlugit iliuuseqartoqarnerusarnissaa ila avataaniit tikittoqaraangat assersuutigalugu paasititsiniaanerit innuttaasunut peqataatitsineruppat. Meeqqat illersuisuata ilaatigut assersuutigaa imminornissamik eqqarsaateqaraanni oqarasuaat atorlugu sianeraanni namminneq oqaatsit atorneqarsinnaanissaat ujartorneqartoq. Imminerusussimalluni sianerfissaq aamma assersuutigalugu kissaatigisorujussuuaa Qaanaarmiutut ingerlanneqarsinnaanissaa. Taanna isumaqarpunga oqariartuut aamma ersarilluinnartut aamma Qaanaarmiuninngaanniit. Qaanaaq 600 missaannik inoqarpoq, meeqqallu ukioqanngitsuniit 17-init ilanngullugit ukiullit katillugit 177-iullutik. Sammisamiiginnassaagut. Qaanaami meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut ilaat nalunaarutigineqarneq ajortut meeqqat illersuisuata Aviaja Egede Lyngep Qaanaamut angalanermini nalunaarusiaani atuarneqarsinnaasut ilagaat. Taakkulu paasiniaaffiginiarlugit Avannaata Kommuniata sulinertik aallartikkaat, borgmesteri Palle Jeremiassen oqarpoq. Qaanaami meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut qanoq amerlatigerpiarneri ilisimaneqanngimmat tuaviortumik qulaajaasoqartariaqartoq meeqqat illersuisuanit innersuussutigineqarpoq. Kisitsisitigut ersittoqanngikkaluartoq, meeqqanik sullissisuninngaanniit ilaatigut paasisatta ilagigamikku, ilimagineqartoq meeqqat ajoraluartumik kannguttaat suliarfigineqartartut, arlaqartut. Meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut amerlassusaat nalunaarsorneqartariaqartoq meeqqat illersuisuata nalunaarusiamini innersuussutigisaanut ilaavoq. Taamaaliornikkut meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut ikiorserneqarniassammata. Kisitsisinillu equngasoqarnera Avannaata Kommunianit iliuuseqarfiginiarneqalerpoq. Kisitsisit taamaattumik sooq imminnut ataqatigiinnginnerat sumik peqquteqarnersoq qanorlu taamaasoqarsimasinnaaneranut tunngasut tamaasa sukumiisumik misissuiffigisariaqarpagut. Uatsinniinnersoq, napparsimmaveqarfinniinnersoq, politiiniinnersoq, taanna sukumiisumik qulaajarlugu aaqqinneqartariaqarpoq. Meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut kommunimit piaartumik ikiorserneqartarnissaat meeqqat illersuisuata innersuussutigaa. Kisitsisitut nalunaarsorneqarsimannginnerani imaappoq, ilimagineqarsinnaasoq pasitsannartumillu peqartoq, meeraqartoq, ajoraluartumik taamatut misigisaqarsimasunik ikiorserneqanngitsunik. Taamaammat innersuussutigivarput soorunami tuaviortumik qulaajarneqartariaqartoq taavalu aamma ikiorserneqartussat ikiorserneqassasut. Tamannalu kommunip akisussaaffigimmagu Avannaata Kommuniani borgmesterip iliuuseqarfigalugu aallartereerpaa. Meeraq saaffiginnikkuni pinngitsoornani aqqutissat tamaasa atorlugit ingerlanneqarnissaa qulakkiigassaraarput, tassuunakkullu malunnarpoq sanngiiffeqarsimasugut, taannalu massakkut sumik tunngaveqarnersoq sukumiisumik misissorlugu aallartipparput. Meeqqat illersuisuata Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortanik sapaatip akunnerata siuliani isumasioqateqarnini kinguneqarluarnerarpaa. Qularinngilluinnarpara borgmesterip aammalu kommunalbestyrelsip pisortallu aamma una suliaq pingaarulluinnarlugu pimoorullugu ingerlatileraa taanna ilisimavara aamma nuannaarutigaara. Qeqertarsuarmi qimmit kisimik Avannaata Qimussersuanut mattussaagallanngillat. Qimmimmi Sisimiuni nunaqarfiinilu akkusaaratarsinnaasut Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiannut suliassanngortinneqarmat taakkunaniittut aamma mattunneqarallarput. Ataguli qimmit sumiiffinni taakkunani qanoq amerlatigineri takulaariartigit. Sisimiuni qimmit 899-iusut 2017-imi nalunaarsorneqarsimapput. Kangerlussuarmi ukioq aamma taanna 57-it nalunaarsorneqarsimasut. Itillimi 32, Sarfannguani 21, kiisalu Qeqertarsuarmi 321, nunaqarfianilu Kangerlummi 69. Taamaalilluni qimmit 1400 missaanniittut Avannaata Qimussersuanut mattunneqarallarput. Assorujussuaq nukillalaarnerlunilu tujorminarpoq. KNQK-mi siulittaasoq Mikkel Jeremiassen oqarpoq qimmillu akkusaaratarsinnaasut amerlimmata Naalakkersuisut immikkut iliuuseqaqqullugit taanna noqqaavoq. Sisimiut nunaqarfiilu pingasut tassaasut Itilleq, Sarfannguit aamma Kangerlussuaq Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiata aaqqissuussaanut tamanut, soorlu Avannaata Qimussersuanut aamma Avannaata Qimussersuaraanut piffissamik killiligaanngitsumi ilaaqqusaajunnaarallarput. Assorujussuaq nukillalaarnerluni tujorminarpoq. Tamatumalu kingunerisaanik qimminik akusisoqarsimasinnaaneranik pasitsaassisoqartillugu suleriutsit allanngortinneqartariaqartut Qimussertartut Kattuffiat isumaqarpoq. Nalersueqqinnitsinni DNA tassaasorigatsigu uagut pinngoqqaatimi issuinermi apeqqut Eqqartortitsinermik siumuiffiusuni aatsaat, eqqartorneqartuni aatsaat DNA aqqutissaasutut isigalugu kisiannili aamma pisut ilai imaluunniit qimmit ilai ima nalunanngitsigisarput DNA-luunniit aqqutigissallugu pisariaqaraanni. Taamaattumillu pasillertoqartillugu DNA aqqutigeqqaanngikkaluarlugu naliliisarsinnaasunik Naalakkersuisut pilersitsisariaqartut Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiat siunnersuuteqarpoq. Taamaammat tassa Naalakkersuisut atuissaasut kaammattuuteqarfigaarput taakkununnga naliliisartoqatigiinnik sukkasuumik pilersitseqqullugu. Suliaq taamaaliornikkut sukkanerulersinnaanerat anguneqassammat. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisup qimmit qimuttut allanertanik akuneqarsimasinnaanerat ajuusaarnartuutippaa. Tassa uani atorfilittat sukkasuumik sulisissavakka taassuma massakkut killiffiusup qaangerneqalertornissaa eqqarsaatigalugu. Paamaarussisoqarsinnaanngilaq una suliaq aammalu qimmit sukkasuumik kinguarsiortarnerat eqqarsaatigalugu ulorianartumik inissisimanerput taanna ulorianarluinnartutut uanga isigivara. DNA-li atunngikkaluarlugu naliliisartussat atuutilersinneqassanersut naalakkersuisunut ilaasortap qulakkeersinnaanngilaa. Uani siullermik takulaaqqaassuara inatsisitigut periarfissakka uanga qanoq ittuunersut. Tassami inatsisit ataaniikkatta aammalu taakkua eqquutsillugit sulinissaq taanna pingaartorujussuuvoq taamaammat. Ukua tusaatissuup tigusinnaavakka aammalu isummersornissami immaqa toqqammaviusinnaavoq kisianni maani naalakkersuisoqarfimminngaanniit uagut iliuusissarput nammineq aaqqissuutissavarput. Nunatsinni qimmit qimuttut 2017-imi katillugit 15.629 nalunaarsorneqarsimapput. Erseqqissaatigilaassavarput qimmit ilanngutassiami assitaliunneqartut pasilliutaasunut attuumassuteqanngimmata. Kalaallit qimmiisa qimuttut qimminik allanertanik akuneqarsimasinnaanerinut pasilliuteqarfiusumi siullermi, tassa Qeqertarsuarmi, nalunaaruteqaqaartoqarnerani qimmeq pineqartoq assiinnatigut kalaallit qimmerinnginneraat nalilerneqarsinnaasimanngimmat suliaq aallaqqaammut matuneqarsimagaluarpoq. Kalaallit qimmiisa akuneqarsimasinnaaneranik pasitsaassisoqartillugu Naalakkersuisut naliliisartoqatigiinnik pilersitsisariaqartut Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiata ataasinngornermi kaammattuutigaa. Kalaallimmi qimmiinut Qeqertarsuarmi qimmimik allanertamik akusisoqarsimasinnaaneranut pasilliuteqartoqarneranit ukiup affaa tikillugu misissuinernik sukumiinerusunik aallartitsisoqanngilaq. Tamannali nassuiaatissartaqartoq nunatsinni uumasut nakorsaanerat erseqqissaavoq. Uumasunut Nakorsaqarfimmit Inuussutissalerinermullu Oqartussaqarfimmiit nassuiaatigineqarpoq nalunaarutiginnittoqarneranit assit nassiunneqartut najoqqutaralugit nalilerneqarsinnaasimanngitsoq ilumut qimmeq allanertaanersoq. Taamatullu suliaq matuneqarsimasoq. Kisiannili Qimussertartut Kattuffiannit kimigiisertoqarneratigut suliaq aallarteqqinneqarsimasoq upernaarlu qimmimit misiliutissanik tigusisoqarsimasoq tigusallu siornatigut eqqaaneqareersimasutut kalaallit qimmiat qimuttoq pillugu ilisimatuussutsikkut misissuisunut nassiunneqarsimasut. Det er bare derfor, som det har taget så lang tid. Taamaammat sivisuuvoq. Oqartussaaffitsinniit saaffiginnissutit tamaasa qisuariarfigisarpagut. Uanili taamaallaat DNA atorlugu misissuisinnaavugut. Taanna periarfissatuarigatsigu. Qimminik kalaallit qimmerinngisaannik kalaallit qimuttunik qimmiinut akusisoqarsinnaaneranut pasilliuteqarfiusumi kingullermit, tassa Qeqqata Kommunianit, suliaq maannamut oqaaseqarfigineqarusunngikkallarpoq, suliaq pillugu Namminersorlutik Oqartussat attaveqaqatigineqarmata. Imminut toqunnissamik eqqarsaateqartut isiginngitsuusaaginnarneqarsinnaanngitsut imminut toquttarneq akiorniarlugu piumassutsiminik suliniummik aallartitsisoq taama oqariartuuteqarpoq. Ingerlaqqinngitsinnilu imminut toqussimasut ukiuni kingullerni qassiuneri takulaariartigit. Siorna 2017-imi inuit 41 imminut toqussimasut politiit ukiumoortumik nalunaarusiaanni atuarneqarsinnaavoq. 2015-imiit 2017-ip naanera ilanngullugu inuit imminut toqussimasut katillugit 128 nalunaarsorneqarlutik. Taamatullu ingerlaannartoqarnissaa akiorniarlugu suliniut Imminornerit nul selvmord pilersinneqarpoq. Taanna Facebookimi qupperneqarpoq, filmiaqqanillu assigiinngitsunik maanna saqqummersitsisaqattaarpoq. Taakkualu saniatigut imminut toquttarneq akerleralugu illoqarfinni arfineq-pingasuni nunaqarfinnilu marlunni marlunngorpat ulloqeqqanut ingerlaaqatigiittoqarnissaa aaqqissuunneqarpoq. Inuunermi erloqissutillit ikiorserneqarnerusalernissaannik Inatsisartut massakkorluinnaq iliuuseqarnissaat nuna tamakkerlugu akerliussutsimik takutitsinissami siunertarineqarpoq. Imminut toquttoqartillugu qanigisaasunut sakkortusaqaaq. Inuusuttunnguup ilaquttaminik sisamanik imminut toqunnikkut qimagussimasunik nalaataqarsimasup meeqqiulinnginnermini inuunerminik allanngortitsiniarluni aalajangersimanera maanna takusaqarfigissavarput. Qanigisanik ilaqutarisanillu sisamanik imminut toqunnikkut annaasaqarsimaneq nalaataqartumut sakkortuvoq. Taanna uani ilungersunarsuarnikuuvoq. Allaalluunniit uanga aamma inuuninnik naleqangajanikuulluni. Taamaallartippoq 25-nik ukiulik Naarsi Kuku. Taassuma ilaquttaminik sisamanik imminut toqunnikkut annaasaqarsimanini Tasiilamit Nuummut ilinniariartorami suliariniarlugu aalajangersimavoq. Imatut qaqivinngilanga, soorunami nakkarfeqartarpunga, kisianni suli sorsuutigivara inuttut pitsaanerusumik inuuneqalernissara. Naarsi Kukumi imminut toquttarneq pillugu Tunumi oqaloqatissaqarsimanngilaq. Inuunerminilli allanngortitserusukkami imminut suliariniarluni piumaffigisimavoq. Taava aallaqqaammut uannut ilungersunarsuarpoq ukiorpassuit qamaniittuutiginikuugakkit. Imminut inuuneq takoqqaalerlugu soorunami kanngunaraluarpoq, kisianni inuttut imminut allannguerusulluni akuerisassaavoq. Naarsi Kukullu kollegiamini sulisut oqaloqatigisarlugit imminut suliarinini aallartissimavaa. Inuttummi aqqusaarsimasani siunissami kinguaassaminut nammineq ingerlateqqikkusunngilai. Meeraallunga aqqusaarnikuusakka imaannaanngeqisut uanga inersimasunngorlunga kinguaassiuleruma ingerlateqqikkusunnagit inuunera allanngortinnikuuara. Taamaammat. Taamaattumik illit isiginnaartoq siunnersorsinnaavakkit ila, sukkulluunniit saaffissaqartuaannarpoq, taarsiuleruit qaamaneqartuaannarpoq. Eqqaasitsissutigissavarput ajornartorsiuteqaruit imaluunniit imminut toqunnissamik eqqarsaateqaruit Attavik 146 sianerfigisinnaagakku. Nuna tamakkerlugu kinaassutsimik isertuussilluni oqarasuaatikkut siunnersuiffik ullut tamaasa unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunniit qulingiluat tungaanut sianerfigineqarsinnaavoq. Inatsisartuni pingaartorujussuit ikinnerussuteqarluniluunniit. Pinngortitamut avatangiisinut ilisimatusarnermullu naalakkersuisoq Atassummeersoq Sivert K. Heilmann oktoberip tallimaani naalakkersuisutut ivertinneqarpoq. Naalakkersuisunngortinneqarninili nammineq piumassuserisimanngikkaluarpaa Qeqqata Kommunianimi kommunalbestyrelsimiit ilaasortaanerminiit qinikkatut sulinngiffeqarniarluni e-mailikkut oktoberip aqqarngani qinnuteqaammini ima allappoq. Tamatumunnga patsisaavoq piumassuserinngisannik akuerisariaqarsimasannilli pinngortitamut avatangiisinut ilisimatusarnermullu naalakkersuisunngortitaanera. Isertuutissanngilara Qeqqata kommunalbestyrelsiani ilaasortaanera illuatungiliuttuuneq piinnanngikkaluarlugu tamassinnut suleqataanera assut pingaartiinnarnagu sunniuteqaqataasinnaanera ingerlatiinnarusussimagaluarpara. Atassutip siulittaasuatut inuusuttumik naalakkersuisunngortitseqqinnissara inassutigisimagaluarpara. Naalakkersuisulli siulittaasuata misilittagalimmik naalakkersuisuutitaqarnissani pingaartissimavaa. Tamannalu paasilluarlugu akuerisariaqarsimavara. Sivert K. Heilmann ilaatigut taama allappoq. Nunatta Islandimi Reykjavikimi sinniisoqarfia arfininngormat pisortatigoortumik ammaanersiorneqarmat aaku persuarsiortut. Nunanut allanut naalakkersuisoq Ane Lone Bagger aamma peqataavoq, sinniisoqarfillu nunatsinnut pingaaruteqartorujussuussasoq taanna oqarpoq. Aalisarnikkut, Nunaateqarnikkut isumaqatigiittoqarsinnaalissaaq aamma niuernerup annertusinissaa isumalluarfigaarput. Tamannalu pillugu Islandimi nunanut allanut ministeri ammaanersiornermi aamma oqaloqatigaara, Anne Lone Bagger oqarpoq. Kalaallit Nunaata Reykjavikimi sinniisoqarfiani Jakob Isbosethsen aggustimi pisortanngortinneqarpoq. Qassutaarsiutit ningittakkalluunniit qaqinneqanngitsut aalisartunut ajoqutaallutillu akisupput. Taakkulu Pinngortitaq Avatangiisillu Pillugu Suliniaqatigiiffiup WWF-ip suliniutaani nutaami iliuuseqarfiginiarneqarput. WWF-ip aalisartut peqatigalugit qassutaarsiutinik ningittakkanillu qaqinngitsuukkanik katersiartornerani peqataalluta aallaannaqaagut. Qassutaarsiutimmi ningittakkallu qaqinngitsuukkat katersorniarneqarput. Taamaalillutik immap naqqaniiginnaratik aalisartunullu akornutaajunnaarlutik atoqqinneqarsinnaanngorniassammata. Taava aalisakkanut tamatigut tassa pingaartumik qassutit. Ukua ningittakkat imatut neqitaarukkaangamik tassa soqqissinnaajunnaartaraluarput. Kisianni qassutit ukua sivisoorujussuarmik piusaaramik. Imaanna pitigarfigineqartuartarpoq tassa. Assigiinngissutigaat taava ningittakkat oqummersartaat asiusaaramik. Sivisujaamik imaat immamiinnikuutillit. Aalisaatinik immap naqqaniittunik katersuiniarnernik assigiinngitsunik suliniuteqartoqartareerpoq. Massakkulli suliniummi ajornartorsiutip iliuuseqarfiginiarnissaanut alloriarnerujussuusoq suliniummi aqutsisoq Kåre Winther Hansen oqarpoq. Aalisaatimmi amuneqanngitsut katersoriarlugit atoqqittussanngortillugit Danmarkimukaanneqassapput. Allunaasaq aatsaannguaq attorakku maannakkumit allaaneruvoq. Taamaammat eqqoriarsinnaavara arlaannik soqartoq. Qassutaarsiutit ningittakkallu qaqinngitsuukkat aalisartunut ajornartorsiutaasarput, qassutaannummi ningittagaannulluunniit nermugussinnaasarput, qassutaarsiutillu aalisakkanik pisaqarsimatillugit aalisakkat asiujartulersarput. Ajornartorsiut tamanna annerujartuinnarsimavoq, tamannalu iliuuseqarfiginiarneqalermat suleqataasut Kommuneqarfik Sermersuumeersut nuannaarutigaat. Nu kommer det her tovværk på spillet her, og så trækker vi det hele op. Og så det, vi får op, det vil de prøve at få ned i den her kasse her. Og Allunaasaq amoorummut maanna nermupparput amuassallugulu. Qaqitagut uunga karsimut ilissavagut. Soorluuna aalisaatinik nissitaqarsimasugut, taamaammat atortut piareersimatippagut. Pissangaqaanga neriulluarlungalu. Og optimist. Aalisaatikunik katersuineq siulleq iluatsippallaanngilaq. WWF-ili sapaatip akunnera una naallugu aalisaatikunik katersuinissaminik suli periarfissaqarpoq. Tamatumalu kingorna aalisaatikut kommuni suleqatigalugu suliareqqinneqassallutik. Aalisaatikkut ajornartorsiutaanerat ilisimaarineqarmat iliuuseqarniarneq Kommuneqarfik Sermersuumit taperserneqarpoq. Vi håber, at man nu får kørt et Suut sumilu qaqinneqarneri uani misileraanermi pineqarpoq. Aamma qaqinneqartut isumatusaartumik ingerlateqqinneqartarnissaat uani misileraatigineqarmat iluatsilluarnissaa neriuutigaarput. Fornuftig måde. Qooqa, Tulluartoq, Taseraq pingajuallu. Immaqa taakkua taagakkit kina pinerippput paasikannereerparsi. Atuakkanimmi taakkuninnga nuannaarneqarluartunik atuakkiortoq Ole Brandt ataasinngormat 100-liisussaagaluarpoq. Tamatumunngalu tunngatillugu assigiinngitsunik aaqqissuussisoqarpoq. Ole Brandtip 100-liinissaraluani aaqqissuussat ilagaat piorsarsimassuseq qanimut Ole Brandt angumerivarput. Taanna Nunatta Atuagaateqarfianit aamma Grønlandikamit aaqqissuunneqarpoq. 100-liisussaagaluup atuakkiaanik tamaani atuaasoqarpoq. Ole Brandtillu atuakkiaa nuannaarneqarluartoq Qooqa aamma Milik Publishingimit saqqummerseqqinneqarpoq. Ole Brandtip atuakkiortutut, taalliortutut, ilinniartitsisutut oqaasilerisutullu suliai aamma inuttut ilisarisimasimanera pillugit Juaaka Lyberth aqutsisoralugu eqqartueqatigiinnerat aallakaatitassiami sammineqarput. Radiukkut Ole Brandtip aallakaatitassiarisartagaa arlalissuupput aamma. Qularnanngitsumillu nuannersorsuaq uangalu nammineq nuannarilluagara Piitaralak aamma eqqaamaneqassaaq. Ole Brandtip atuakkiai maani atorniarneqarsinnaapput aamma radiukkut tusarnaagassiai ikani takusinnaavara aamma allanneqarnera aamma pigineqartoq. Ole Brandt Nuummi Ilinniarfissuarmi ilinniartitsisutut naammassereerami Danmarkimi ilinniaqqissimavoq. Sorsunnersuullu ingerlanerani Danmarkimi isertortumik sorsuttunut sakkutuuni ilaasimanini pillugit ilinniartitaminut oqaluttuaasa ilaat tusarfigilaariartigu. Aqqaluit tikeriarmagu Ole Brandtiugaluup Danmarkimiissimanera sorsunnersuup nalaani. Uagutsinnut Realskolemi ilinniartitsisuulluni oqaluttuarisarmagu Danmarkimi isertortumik sorsuttunut sakkutuuni ilaasimanini. Ilaanini. Himmeli modstandsgruppe tamakkua. Tassa kalaallinngup illuutaa taanna Hellerupimiittoq. Tassanigooq najugaqarlutik. Niaqorunnaveeqqutissatinngooq, saannermunnga immaqa seqqorneqaruni putusussat. Maskingeværillu toqqortaralugit. Tyskinngooq sakkutoorsuit aqqusinikkut takkutillaraangamik illut naasarlugit ujarlerlutik sakkunik kalaallinngup illua killeqqutiinnartarpaa immaqami eqqarsarsimassagami kalaallit sorsunnavianngillat. Aallakaatitassiaq uani tigulaarfigisarput piorsarsimassuseq qanimut Ole Brandt angumerivarput KNR TV-p nittartagaani isiginnaarneqarsinnaavoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani takutissinnaasagut eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat nittartakkami knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata sapaatip akunnera naalluarisiuk.